Kalindaga ku melibatan ketang baryu ning Manigami, karin ku kumalunan. Ing kekaming patron karin, i San Isidro nung yausan, balang atin siyang mayo, pinili ing pagdiyosan. Floring, yaus da kaku ding kanakung kapamilya, yabut ku pu kaya maku, turla ku king kakung tata. Kanitang anak baku, mag-aral pa king eskwela, ausan da ku ding mestra ku, ketang lagyu kung Florencia. Bista man e ku meyari, e ku mekakuang karera, maragul ku pasalamat, mebilang ku karing pueta. Kanitang anak ku pamu, mekiabe ku king agtaka, masipag na kung tutuki king piestahan mangrona. Abe mi Mister Gallardo, ing number one a poeta, at yang ari ning Parnaso, kanitang panaun a ita. Migsipag ku at migtiaga, inya iti kintan ku ya, miganap kung tune wata, meyaus kung laureada. Pamagat na pu ning poesia ku, kaya magatan ke ing kandaba. Ibat pa king migmula kung mibalang kawatasan ing istorya ning balen ku, ya nang kakung penagintan. Ibat inyang ining lira, misunis yang meindiman, miyanag na kung miglabit king amanung maltang isuan. Ibat inyang detang ayu, lilim ku lang pegumasdan, mitanam na king pusu ing dalise pamakamal. Uling ibat na kanita, kanaku nang atandanan, mikatmuan kung kalam king Dios, anting tune matenakan. Nung inya nga ku wari, saksi ya ing katibayan, miganap kung tune watas king barakung pamatulan. Agpang king kakung asuri, karing anak ning Candaba, ding mapuring talasulat, migsulit no karing banua. Kalupa nang Doktor Martin, inyang iti mabie ya pa mekinig pane ning balen, ketang napun a katuan. E mu bukud poeta yang talasulat king kultura, nune ya pang memuntukan king agungan ning tau. Anti mu rin ing maldini, pakamalan tang poeta, ing ari na ning Parnaso, mibantug keti Pampanga. Nanu pa tamal kung balen? Lubus na kang mengulila ibat inyang i Gallardo, miwale ne memun keka. Nung king kekang kapanwalan, ala na kang talasulat, uling ngeni kalukuyan magmalun ka king pagsalbat. Aku ngeni tintunan ke, ing likwan nang meging bakas ning poeta laureado, Joe Gallardo, mulung pantas. Kanaku lang palabungan, ban sibut la ring bulaklak, diligan ko king amanu, mangalanding, mangatimyas. Uling ining kapagnasan, e mu bukud ngeni't bukas, iti anggang kamatayan, kabang ing bie e magwakas. Ban miganap ing leguan mu, Candaba kung pakamalan, isalita ku karela ding aliwa mung pibandian. Anti na mu neng kukukul karing minsaka pakuan, mistulang pista mo wari, libutad ning kapinakan. Ding gareta akit mu la, pakailan ing dalan, sasalingalngal ing banglung, karing milun manibatan, ing banglung taglera reti, yang retang